A veire, cossí que se passa aquel jòc? Cossí que se fa? E ben, un torn de quilhas qu'es format de nòu quilhas. 4, 3, 7, ah ben, c'est bien, hein? E per lo plaçar, cau que las quilhas d'una a l'autra sascon a 75%. E tot al torn, jusca la novièma, e après, pòdon tirar. On pren una bola, e après, per tirar las quilhas. 9 mètres de la quilha. Ai vist que la quilha, n'i a una qu'èra marcada de roge. La premièra, la cau totjorn tombar, la cau totjorn atrapar, per dire de far de points lo mai possible. Se la tombas pas, quò compta pas. Quò marcha pas. Qu'es lo biais de jogar aquí a Comblac, quò. Exactament, e puèi de virar aussi pertot, coma aquò. Anai al mur, anai, je sais pas, lo melhor es pertot, atau, ici, dins lo coin. E Ah ouais. Ah, voilà. E les punts, cossí les comptatz, les punts? Quand tomba la premièra, totjorn, aquela qu'es marcada de roge. E après, lo mai que de tombar lo mai possible. E en tres còps de bola. Cada quilha compta un punt. Un punt. D'accord. Mais le bleu, c'est ma couleur préférée. Et il y a une technique pour tirer ou pas ? De l'élan, de l'élan. Hop, hop, hop. Tot de roca, lo gars. Oui, oui. Qu'es aquel que ne'n fa lo mai qu'a ganhat. Voilà. E quò fa longtemps que i jogatz aquí? E ici, quò fa un moment, oui, oui. Tornam avall, quò fa 40 ans. I a 40 ans de quilhas. Som venguts vièlhs, e puis voilà, tiram plus, alors. Ai vist que i aviá de joves que jogavan uèi. I a de joves, i a de femnas. I a la relèva. Quò fa plaser. I a de femnas, ben, tot lo monde es content, e puis voilà, eh. Ah, va caler montar una escòla pus jove, aquí, per pus enfants. Ah, ben, se volián venir, ieu o aprendrem, eh, a jogar a la quilha. Alors, de qué dison, visca la quilha? Voilà. Visca la quilha, Comblac. Visca la quilha de Comblac? Comblac, oui. Viva la quilha. Ah ben, alors, atau fasèm. Allez.